Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Зынӡаск имаҷны иаанхеит ашықәс ҿыц аҟынӡа, зегьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Ишдыру еиԥш, ари ҭаацәаратә ныҳәоуп, зегьы рыҩнаҭақәа рҿы иаԥылоит. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара иалаҳкааит иеинаалоу иҿырԥшыгоу аҭаацәарақәа ҳәа иаҳаԥхьаӡо. Иарбанқәоу урҭ? Уажәы еилаҳкаауеит. Ашықәс ҿыц ари зегьы иреиӷьу, игәазырҳагоу, илашоу ныҳәоуп. Иара ааигәахо ианалагалак, ауааԥсыра еиҳа иҳалалхоит. Аныҳәамшқәа рзын аиааира агоит ауаҩы иреиӷьӡоу ицәанырра, агәыразра. Ишаԥу еиԥш, ашықәс анҵәамҭаз иаамҭоуп алкаақәа рыҟаҵара, досу иқәҿиаз, иқәымҿиаз азгәаҭара, насгьы аԥхьаҟатәи ашьаҿақәа арбара. Ус ҩнаҭацыԥхьаӡа. Зҳәоу еиқәшәоу еинаалоу аԥсуа ҭаацәарақәа, изеиԥшрои урҭ, насгьы маӡас ирымои? Абри азҵаара аҭак аилкааразы ҳарҭааит аҳҭнықалақь аҿы инхо ҭаацәарақәак. Ҳтәылаҿы иеицырдыруа ашәаҳәаҩ Анатоли Алҭеиба сынтәа 10 шықәса ҵуеит аҭаацәара аԥиҵеижьҭеи. Иажәақәа рыла, маҷк ихьшәаны аҭаацәара далалеит, аха ус акәзаргьы инасыԥ иԥшааит. Аибашьраан ауп ашықәс ҿыц ануадаҩыз, егьырҭ 25 шықәса рыҩныҵҟа иҽеим ҳәа ззуҳәо акагь ҟамлеит, иҳәоит ашәаҳәаҩ. Ари ашықәс азын Алҭеиаа рҭаацәараҿы иҟалеит акрызҵазкуа ахҭыс. Ари ашықәс, нас, са сзыҳәан, егьырҭ зегьы иреиӷьуп ҳәа сҳәарц зласылшо, уи Анцәа ибзоурала аҩнаҭаҿы хҩык ҳаҟан, ԥшьҩык ҳҟалеит. Уи азыҳәан исҳәарц сылшоит сара, зегь реиҳа еиӷьу, еиӷьыз шықәсын сара сзыҳәан ҳәа. Ҳәарада, аҵеи иира гәырӷьара ду ацын ашәаҳәаҩ иҭаацәаразы. Ани иаби еицәажәаны иҟан, аҭыԥҳа дир ахьӡ аԥшәма ԥҳәыс илылҭоит ҳәа, аԥа дир иара. Ахьӡқәа жәпакы рҟынтәи иалихит Шьалуа Инал-иԥа ишәҟәы аҿынтәи иаагоу Соулаҳ. Аԥҳа иахьа 16 шықәса, 17 шықәса инаркны, 18 шықәса дузааӡар, уи нахыс нас лҭаацәара лхны, лымҩа алхны, ус иаԥуп нас аԥсҭазаараҿ. Аҷкәын, уара ужәла уаб иԥара иацызҵо ҳәа диуеит. Ҳәарада, са сыԥҳа дани убыс сгәы иаанагон, еиҳау гәырӷьара адунеихаан исоуӡом ҳәа. Аха аԥа дани, уи сыԥҳа бзиа дшызбаз дызбоит, ҳәарада, аха аԥа дани зынӡа даҽакала ари аҩыза агәырӷьара ахаан сҭамгылаӡацызт, аԥҳа лҿгьы уи аҩыза агәырӷьара сымаӡамызт, сара убысшәа изызбоз, еиҳау гәырӷьара аҟамшәа ҳәа сҳәо, аԥа данигьы уи ажәала иузҳәаӡом, са ишеилыскааз ала. Уи иара уҭагылароуп, гәыла-ԥсыла еилукаарц азыҳәан. Анатоли иԥшәма Есма Қаԥшьԥҳаи иареи ашықәсқәа ԥыҭк рыбжьоуп, аха уи дара реизыҟазаашьа ианыԥшуам. Инхоит ҳәоуеиқәшәарала, ҭыӡшәа рыбжьам. Хымԥада, аԥшәмацәа ишазгәарҭо ала, рҩыџьагьы рхаус адырулоит, аамҭа цацыԥхьаӡа даргьы еиҳа-еиҳа рҽырыԥсахуеит. Акы еимаҳамкыкәа ҟамлацт рҳәоит, аха аҵыхәтәаны аилибакаарахь инеиуеит. Зегь реиҳа ихадоу аилибакаара, апату еиқәҵара. Убри аԥхьаӡа иҟалароуп. Убри анаҟамла, уеибаҭахӡамкәан, ауаҩы дуҭахӡамкәан, уизеилымкаауа, дузеилымкаауа, сааҭк узидтәалаӡом, уԥсҭазаара зегь акәым. Уи аԥхьаӡа игылазароуп аилибакаара, нас апату еиқәҵара. Уԥшәма ишԥалауҳәо, лыхьӡ уҳәо, ари аҩны иҟоу уҳәо? Иаша сымҳәо, аиҳабацәа санрацәажәо, аиҳабацәа ахьтәоу санцәажәо, аҩны иҟоу сҳәоит. Сеисықәлацәоу, сеиҵбацәоу, сеилызкаауа рҿы санцәажәо, лыхьӡ сҳәоит. Илыхьӡуи? Бара быхьӡуп, лыхьӡ, Есма лыхьӡуп. Ани иаби еснагь ргәы иҵхоит рыхшара раԥхьаҟа рхы ззыркуа. Аӡәырҩы ирҭахуп рхәыҷқәа дара рзанааҭ иацырҵар, даҽа џьоукы уи зынӡаск ирҭахым. Аха ашәаҳәаҩ ихәыҷқәа арҿиара ахьыҟоу рнапы аларкырц иҭахуп. Ишәаҳәаҩхаргьы мап иҳәом. Сара сеиԥш дшәаҳәаҩхар сҭахӡам, амузыка сҭахӡам, мамоу. Сара иҽеимызҭгьы иара ҟасҵаӡомызт. Ажәлар бзиа ибаны ианырзаҟауҵо, абрахьгьы абзиабара шуоуа умнырра ауӡом, убри еиҳау гәадура ыҟаӡам. Сара убыс исҭахуп сыҷкәынгьы сыӡӷабгьы, сара сызну аҩыза амҩа ианылан, ажәлар бзиа рбашьа рдыруа, нас ажәларгьы ааҳәны бзиа ишырбо, даргьы абарҭ алхны бзиа ишырбаз рбартә еиԥш, аҟаҵара рылшо, убри аҩыза амҩа сара ахаангьы мап ацәыскӡом. Ишаԥу еиԥш, ари аҭаацәарагьы ашықәс ҿыц рыҩны иаԥылоит, асааҭ 12 рзын аԥсуала ачыс рхианы, раҵәцақәа шьҭыхны еидырныҳәалоит. Анаҩсан дара зегьы асцена изладҳәало ала, аҳҭнықалақь ашҭаҿы имҩаԥысуа аныҳәатә концерт рҽаладырхәуеит. Убас акыр шықәса инеиԥынкылан ишьақәгылаз атрадициа еиԥдырҟьом, сынтәагьы ус ауп. Акызаҵәык уззыҳәои адунеи аҿы, аӡәы иаҳҳәап, ажәа уиҭеит, абри ҳәа иҟалоит ҳәа. узҳәои ҳәа аӡәы исеиҳәар, иҟалаҵәҟьо адунеихаан схы сашьҭалаӡом. Амал соуааит, аҩны соуааит, агәара соуааит, даҽак соуааит ҳәа сҳәаӡом. Раԥхьаӡа иргылан исҳәоит, сыжәлар рыбызшәа рцәымӡуа, рыԥсадгьыл иаԥшәымацәан, даҽа еибашьрак ҳҭагылеит ҳәа ахаан ирымҳәо, ашықәс ҿыцқәа ргәы аартны, зегь рыла иҽхәартә еиԥш, абри аибашьра нанҵәаз ишыҟаз, ажәларқәа зегь ҳхаҵгыло, ҳџьаршьо, аԥсуа ҳәа анраҳалак, адруҳәа иаҳхаҵгыло ишыҟаз еиԥш, хәыҷык иаҳцәыӡит, аха убри иахьаҳхынҳәуа абзиара аманшәалара аԥеиԥшны Анцәа иҟаиҵааит аԥсуа жәлар ҳәа абас гәыкала исҳәо. Ашықәс ҿыцуп иахьа, сгәырӷьара ашәақәа гоит. Ашықәс ҿыцуп иахьа, сгәырӷьа бзиа шәызбоит. Сара саҵәца кны, шәара шәныҳәаҿа сҳәоит. Аԥсуа жәлар, ҽаанбзиала шәнеиааит! Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Изеиԥшразар акәи ҳаамҭазтәи аԥсуа ҭаацәара? Сара сгәаанагарала, ари азҵаара аҭак ҟарҵоит анаҩс ҳазҭааз аҭаацәараҿы. Ашҭа уанааҭалалак, иубоит араҟа инхо ашықәс ҿыцтәи агәалаҟазаара аԥҵара ишашьҭоу. Зышықәс мҩасны ицо ала азныказ сахәмарра иалагеит. Уи ахы шьышьны агәы ҟаҵаны имҩаԥгатәуп, хымԥада. Џьон Басенциани Лиза Маланиаԥҳаи убасҟак еинаалоит рыҩџьагьы, ишырҳәо еиԥш, нарцәы еибамбазҭгьы арцәа еибабон. Макьана иҿақәоуп дара, аха аҭаацәара аԥырҵеижьҭеи абар 10 шықәса ҵуеит. Хҩык ахшара рымоуп: Данаҭ, Алан, нас Саниа. Ҳәарада, ахәыҷқәа ахьыҟоу, аныҳәа ишақәнаго еиԥш, аҩны рхы иатәуп, избанзар аҭаацәагьы ахәыҷқәагьы бзиа ирбо ныҳәоуп ашықәс ҿыц. Сара зегь раҵкыс бзиа избоит ашықәс ҿыц аныҳәа. Ахәыҷқәа ракәзаргьы ашықәс ҿыц даара иазыԥшуп, избан акәзар аҳамҭақәа шрауа рдыруеит, аҵаа бабаду дшауа, уи нас ашықәс ҿыц анҵәалак, нас аԥхьаӡара ҳалагоит, шаанхаз, шаҟа аамҭа ыҟоу, макьана ҳҽазыҟаҳҵартә, ҳлеишәа ҳмырцәгьартә. Хаҵеи ԥҳәыси аус еицыруеит, абар 10 шықәса инареиҳауп аԥсшьаҩцәа мҩанызго афирма Аԥсуа тур аҿы аус руеижьҭеи. Аусуреи хҩык ахәыҷқәа рааӡареи реилагӡара уадаҩуп, аха ацхырааҩцәа рацәаҩны исымоуп, санхәа, сан, саб, саҳәшьа, урҭ рыда сусқәа зегьы сырхьымӡар ҟаларын, лҳәоит Лиза. Ҳусура аԥхынра асезон иазкуп азын, аӡынра ҳхы ҳақәиҭуп еиҳарак. Абри аӡынтәи аамҭазын ҳхәыҷқәа аԥхын иҳазхьымӡаз аума, нас ҳнапы рыдкылан, ишахәҭоу еиԥш, рыԥсшьароума, џьара ацара раагароума, еиҳа нас аамҭа ҳамоуп. Ахәыҷқәа рыҩныҟатәи адҵақәа рыцҟаҵатәуп, акәашарахь игатәуп, аҽазыҟаҵарақәа ирыгырхатәым. Ирацәоуп амш иалагӡаны изыхьӡатәу. Аиҳабацәа ашкол ахь иныҟәоит, аиҵбы дхәыҷуп, 3 шықәса роуп илхыҵуа. Урҭ зегьы урыхьӡароуп, ргәазыҳәарақәагь наугӡароуп. Иҟалоуп абри аҩыза аамҭа нас снықәион, сыԥсы сшьандаз, мышкы сыцәандаз, шьыжьы инаркны хәлаанӡа ҭынчраны, акагь сҭахӡам, нас ашьшьыҳәа ҭынчран, уаха аԥсы узыршьо, аха нас сашьцылахьеит шьҭа, нас иҟалоит зны-зынла аԥсшьара мшқәа раан сан ланылго ахәыҷқәа, аха ҳаҩны ҭыкка иҟалоит, нас ҳашьцылаӡам азын, ирласны ҳанцаны, ма уахь ҳцоит, ма иааҳгоит. Ари аҩнаҭаҿы ихаданы ирыԥхьаӡоит аԥсуа бызшәа. Хҩык ахәыҷқәа зегьы аҷҷаҳәа аԥсшәа рҳәоит. Егьырҭ ахәыҷқәа зегьы реиԥш даргьы урысшәала амультфильмқәа ирыхәаԥшуан, аха аҭаацәа ирылшеит рыхшара аԥсшәа гәыбылра адыркра, избанзар, ԥсышәала ирацәажәон. Иҟалап, араҟа рлагала дузар андуцәеи абдуцәеи, урҭ ирыцны ақыҭа рахь иахьцоз. Аиҳабы Данаҭ бзиа ибоит ақыҭа аԥсҭазаара, амхы, абаҳча, аԥсаатә, арахә уҳәа, иабду иҟаиҵо зегьы ицҟаиҵоит, мызла Мықә дцалоит. Даду сицхраауеит, акәытқәа рқәҵарақәа рахь иҭазгалоит. Уанӡа лак ҳаман, иҩит наҟ уи. Иахьӡыз ала? Чарлик. Нас иабаци, иӡыма? Иӡит, иҩит. Трактор уа шәақәтәало қыҭахь шәацалоит? Аиеи. Даду аруль ҳақәиртәоит, аганаҿ ҳақәиртәоит. Са сыԥшәма ижәлантә аԥсуаӡам, аха ҳара сҭаацәа, иара са сыԥшәмагьы, санхәагь, сабхәагь зегь ԥсышәала ҳцәажәоит аҟынтә, ҳхәыҷқәа аҩны ԥсышәала даҳцәажәаӡом. Схәыҷқәа, исҳәар ауеит, ԥсыуала ихәыцуеит. Аҳәарадагьы ԥсыуала ихәыцуеит. Раԥхьа ԥсыуала ихәыц, нас урысшәала ииаргоит. Ахәыҷбаҳчахь ианцоз аурысшәа рыздырӡомызт рҩыџьагьы, нас ахԥатәи аӡӷаб дымцаӡац. Нас ианнеи, раԥхьатәи аамҭа ирцәыцәгьан, аха мчыбжьык ала аурысшәа рҵеит, мчыбжьык ала урысшәала цәажәара далагеит. Нас сыззын иџьашьатәын. Нас ус иҳәон, ахәмаргақәа урысшәала данрацәажәалак, урысшәала узцәажәои, ԥсышәала? Мама, аԥсшәа рыздырӡом, ахәмаргақәа урысшәоуп ирдыруа, иҳәон. Аԥшәма ԥҳәыс лымш алагоит ашьыжь асааҭ 7 рзы. Ахәыҷқәа ашкол ахь реиқәыршәаразы заа дгылароуп. Сыԥшәмагьы даара дсыцхраауеит, ахәыҷқәа еиқәыршәаны исҭоит, иара ашкол ахь аҽазыҟаҵарақәа ма акәашарахь игоит. Ажәакала, досу инаҳагӡаша еихшаны иҳамоуп, ҳаицхыраароуп, мамзар аӡәы ихала зегьы дрыхьӡаӡом, лҳәоит лара. Егьа усқәа лымазаргьы, деилахазаргьы, лхазы лҽырԥшӡаразы аамҭа лыԥшаауеит. Аус мукәа аҩны уҟазаргьы, аԥҳәыс еснагь лхы дашьҭазароуп, уи ԥҟара хаданы исымоуп ҳәа азгәалҭоит. Аҭагылазаашьа уанақәшәалак, абри аҩыза ахәыҷқәагьы уман, аусурагьы уман, нас иумбаӡакәа уаашьарагьы уцәыӡуеит, уаамҭагьы уауеит, зегьы урыхьӡоит. Уи ауаҩы, нас, Анцәа изҳаиҭои ахәыҷқәа шааҳаиҭо, ҳамч зықәхо раҟара убасҟаҩык ҳаиҭоит рымҳәо, нас сымч рықәхоит азын акәхап, иахьатәи аамҭа хҩыкгьы сымоу, насгьы сусурагьы зегьы, сықәра маҷын аҭаацәара саналалаз, убри ауп сгәы иаанаго, нас, сышхәыҷыз аахыс схәыҷқәагьы рызҳаит, саргьы сызҳаит сара срыцны. Нас иахьатәи аамҭазы, нас, сҩызцәа иҟоуп, нас, хаҵа имцац, нас ирҳәон урҭ, џьара ԥсшьара ианцо са санзрыцымцоз ыҟан, аха, нас, аамҭа уажәы иаҳа сымоуп саргьы, схәыҷқәа хәыҷык ирызҳаит, ԥшӡала еиҭагьы ирызҳалоит, саргьы схы сақәиҭхоит, иаҳа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭазы аҭаацәаратә институт амчра ԥсыҽхеит ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа аӡәырҩы. Арԥыси аҭыԥҳаи анеибагалак, иҿыцу аԥсҭазаараҿы ирԥыло аԥынгылақәа риааира рцәыуадаҩхо иалагеит. Убри иахҟьаны имаҷым еилыҵуагьы. Ҳәарада, иахьатәи имариам ҳаамҭаҿы ауаҩы иара ихатә ԥсҭазаара анаҩсангьы иманшәалара шьақәзыргыло адәныҟатәи аҷыдарақәагьы рацәоуп. Анкьа аилыҵра ԥхашьароуп ҳәа иԥхьаӡан, уажәы уи хырҩа арҭо иалагеит. Аха аҭаацәара аасҭа макьана ихадоу ыҟаӡам аԥсҭазаараҿы, убри аҟнытә досу уи аиқәырхара иҽазишәароуп. Уԥшәма данудукыла, иҭаацәагьы идкыланы, апату рықәҵаны, ибзиа ибаны, уҭаацәа реиԥш иубароуп, мамзар иҽеихаӡом. Нас еидукылара, сан лакәӡам, ари сан лоуп ҳәа ус уалагар, аха ма саб иакәӡам, саб иоуп ҳәа, уи уцәыцәгьахоит. Аԥхьатәи амш уанаанагаз еиԥш, ухаҵа дануҭаха, иҭаацәагьы уҭаххароуп, иуа иҭынха уҭаххароуп. Апату еиқәҵашьа ҳдыруазароуп, ачҳара ҳалазароуп, ҳара ма иҳачҳалароуп, ма ҽаӡәы ичҳалароуп, нас убас уеизааигоит, уҟазшьақәагьы еиқәшәо иалагоит. Нас ҳара ҿырԥшыгазароуп ҳхәыҷқәа рзын. Ҳхәыҷқәа абырҭ ирылаҳааӡар ҳара ҳаизыҟазаашьа, даргьы убри аҩыза аизыҟазаашьа иашьҭалоит, убри аҩыза аҭаацәара иашьҭалоит, рыԥшәма дааргама, хаҵа ицама, иаҳҿыԥшны ишыҟаз, ҳа ҳҿын ишыҟаз ҳәа абас ауп ҳәа, нас сара сыззын ҿырԥшыга сҭаацәара роуп исымоу, нас сҭаацәа ишыҟарҵоз, ишеинаалоз, ишеицәажәоз еиԥш, саргьы нас убас иахьынӡасылшо убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥысҵоит сҭаацәараҿы. Ари аҩнаҭа иаҭаауа ашықәс ҿыцтәи агәалаҟазаара рныруеит, уи раԥхьа иргыланы ахәыҷқәа рзоуп аныҳәатә гәалаҟазаара ззаԥырҵо. Избанзар, даара ихадоуп ахәыҷы ари адунеи аҿы џьашьахәык шыҟало, нашанак шизыԥшу агәра иргара, уи игәы ҭәны иааӡара, нас ианизҳалак еиҳа дразны аԥсҭазаара далагәырӷьо дҟалоит. Ашықәс ҿыц ҳхәыҷқәа, схатә ҩыза, санхәа, сабхәа ара ҳаԥылоит асааҭ 12 рзын. Нас ма сани саби, сашьа ихәыҷқәа иман, саҳәшьеи ма ара ҳа ҳахь иаауеит, ма дара рахь ҳцоит. Нас аҵаа бабаду даҳзаауеит, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит, ажәеинраалақәа еиҭарҳәоит, нас аҳамҭақәа рзааигоит. Нас ҭаацәашәала ҳеидтәалоит, нас ма ҳҩызцәа рахь ҳцоит, ақалақьтәи аԥсаӡ ахь ҳанцогьы ыҟоуп, аиҳабацәа хәыҷқәа ҳаман ҳаицны ҭаацәала нас ҳцоит, ақәгыларақәа ҳрыхәаԥшуеит, нас фейерверк ҳәа зыхьшьҭоу убри ҳахәаԥшуеит, даара иаҳгәаԥхоит, нас ҳара нас ҳҭаацәароуп азын, уаҳа џьаргьы ҳазцаӡом, ҳхәыҷқәеи ҳареи ҳаԥылоит ашықәс ҿыц. 2019 шықәса нахыс ҳашԥашанаха иаҳҳәо Анцәа ҳҟаиҵааит зегьы, гәырӷьа-ччарада Анцәа ак ҳзааумган. Сынтәа аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра сзавымсит саргьы, уи арыцхә аҳаҭыр азы сырҭааит сколлегацәа, аусураҿы илафны ателехәаԥшратә ҭаацәара ҳәа ҳзышьҭоу. Иара адырраҭара «Ажәеиԥшьаа» амҩаԥгаҩ, лара адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» амҩаԥгаҩ. Адгәыр Гәынбеи Ҳанифа Аҳәԥҳаи еибадырит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет аҿы. Рҵара хыркәшаны ателехәаԥшраҿы аусура ианалага ашьҭахь, ԥыҭраамҭак аус анеицыру, рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит. Сынтәа рҭаацәараҿы иҟалеит ахҭыс бзиа, диит аӡӷаб, илыхьӡырҵеит Садиа. Сынтәа ателехәаԥшра иашықәсан, 40 шықәса анахыҵуаз. Иара ари иҟалаз ахҭысгьы, убри ихақәшәазгьы даҽа гәырӷьарак ақәнаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уаҟа аус ҳауеит ҳаҩыџьагьы. Џьара дыргак иаҩызазар акәхап, уигьы издыруада ҳаԥхьаҟа журналистхозар. Ателехәаԥшра иадҳәалоу ибзианы ирдыруеит рус иацу ауадаҩрақәа, уи раԥхьаӡа иргылан аамҭа ауп. Уи ахаангьы унапаҿы иҟаӡам, сааҭк ала иҟасҵоит адырраҭара ҳәа угәы иззаанаго амш зегьы уадхалар ҟалоит. Убри аҟнытә, аус ҳацызуа аҷкәынцәа лафны ирҳәоит ателехәаԥшраҿы аус зуа аҭыԥҳа ахаангьы дызгом ҳәа, аха Адгәыр агәаӷьра ааирԥшит. Исҭахын абри азанааҭ ззымдыруа азааигәара иҟамыз ауаҩы сыднагалар, аха нас ус иалҵит. Ушьҭа даҽакала сахәаԥшуеит. Ҳара ҳусура иацу акәамаҵамақәа, иара иадҳәалоу ауадаҩрақәа, иара егьырҭ ахырхарҭақәа уҳәа, иаҳа еилызкаауа иԥсы иаҳа аԥсҭазаараҿ лыцынхара маншәалоуп, излазбо ала макьана. Иаҳҳәар ҳалшоит ари аҭаацәара аԥсуара ныҟәызго, пату еиқәызҵо роуп ҳәа. Рхымҩаԥгашьа аума, реизыҟазаашьа аума, зегь рыла иҿырԥшыгоуп. Ҩышықәса инарзынаԥшуа иҵуеит еиднагалеижьҭеи, макьана раԥхьа ишьҭоуп рыԥсҭазаара зегьы. Дара агәра ганы иҟоуп ирзыԥшу ауадаҩрақәа ишыриааиуа. Уи аҿы ицхыраагӡахоит аԥсуа ҵасқәа, урҭ зегьы ӡбаны иҟоуп, иаҭаху рықәныҟәара ауп, иҳәоит аԥшәма. Иҳармара иара иашаӡам, излауала ҳахаҵгылароуп иахьынӡа, уа уажәы сара ихарҟьацәаны исҳәом, аха ҳрықәныҟәоит иахьынӡауа. Уажәы аҭаца абхәа иҿы дцәажәаӡом, лхымҩаԥгашьаҿы, лтәашьа, лгылашьагьы, нас уи лара дахылаԥшуеит, ла игәалҭап уажә са сацклаԥшуагьы уи акәым, аха нас исҭахуп ус иҟазар. Егьыс сара схымҩаԥгашьаҿгьы, аиҳабацәа ихырбо, аҭаацәара мацараҿ акәӡам, агәыла-зылауа аҭынха, уажәы ҳаншьцәа рганахьалоума, егьи ҳаишьа рганахьалоума, аиҳабацәа рҿы дымтәо, егьи абас, иара ишахәҭоу аԥсуа ҵасла абас ахымҩаԥылгара иашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ус егьыҟазароуп. Армар иара ҳашьҭаӡам, зны-зынла ианҳаруадаҩуагьы ыҟоуп, ус иаԥуп иара. Адгәыр Гәымба ақәҿиара змоу журналиступ, иара иусура далагеит корреспондентс, анаҩсан адырраҭара «Аспорт адунеи» акыраамҭа имҩаԥигон, инапы злаикуаз зегьы ҭакԥхықәрала, ҟазара ҳаракыла инаигӡон. Ҳанифа уажәазы аус луӡом, ахшара ааӡара лнапы алакуп. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҳа иқәҿиаран уҳәар ауеит, ажурналистцәа реидгыла аҟынтәи аусумҭа алкаан, сынтәагьы ицәгьамкәа имҩаԥысит, аԥхьаҟа уажәы, нас, иара 14 имҩаԥаҳгоз апроект ацҵара ҳгәы иҭоуп. Абри ианвар инаркны аԥсуа шәарыцара традициақәа ирызку адырраҭарақәа рцикл ацҵара сгәы иҭоуп, егьыҟаҳҵоит, уи азыҳәан дырраҭарак мазеиуп, ушьҭа нас ианвар инаркны ажәлар ирыдаҳгалоит. Иауазар, иҵегь ҳамч ҟалозар, мызкахь ҩынтә абас ҳарзааҭгылар ҳҭахуп, атемақәа уажәы уиоуп снапы злаку. Иара убас аԥсуа жәлар, абаза жәлари рыхәмарратә традициақәа рыҭҵаара, аусумҭа мазеиуп, иаарласны ателехәаԥшцәа ирбаратәы иҟалоит 40 минуҭ иҟоу адырраҭара «Абазақәеи аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа» захьӡу ефир ахь ицәырымҵырц. Ари аҭаацәара ашықәс ҿыц традициала иаԥылоит Аҷандара ақыҭан, уаҟа Адгәыр дахьиз дахьааӡаз ауп. Иажәақәа рыла, уи ишьақәгылаз атрадициа аԥсахрагьы ргәы иҭан. Ахәышҭаараҿы Аҷандара ақыҭа ахәыҷы лабдуи ландуи рыҟны сынтәагьы уа ҳаԥылоит, нас даҽаџьара аԥылара иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагом, уара ухәышҭаараҿы, уара ухьыз ухааз угәараҭаҿы ашықәс ҿыц аԥылара ақәнаганы, иԥхьаӡаны абас гәырӷьаҵәа ҳаԥылоит. Ҳаинтервиу ҳшаалгаз иаразнак аԥшәма ԥҳәыс ахәыҷы днаслыркын, акҿаҩра дныҩналеит. Афатә аҟаҵара сазҟазоуп, асасцәа рыдкыларагьы бзиа избоит. Аҩны усқәеи ахәыҷ иааӡареи реидбалара уадаҩӡам, уи азы иаҭаху агәаҳәара ауп, лҳәоит лара. Анаҩсан ҳааидтәалан, акыраамҭа ҳцәажәон, ателехәаԥшра аусзуҩцәа еибаҳҳәашагьы ҳаман, аусура, ҳазҭало ашықәс ҿыц, аԥхьаҟатәи аԥсҭазаара, насгьы адныҳәаларақәа. Зқәу Аԥсны жәлар, аԥсуа жәлар зегьы ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭаларан иҟоу ашықәс ҿыц, ишәзаанагааит агәырӷьарақәа рацәаны, ҩнаҭацыԥхьаӡа аинҭәалара, ақәҿиара, агәабзиара, аизҳара. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри иоуп иахьазы. Ҳазҭало ашықәс ҿыц азы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, агәалаҟазаара бзиа еснагь, агәабзиара, абас еиԥш иҟоу ассир заманақәа шәзаанагааит ашықәс ҿыц. Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа. Ҽаанбзиала!